alofa tamaiti o le autua o le tātou tala. Pala amo ma le asini tau tala. O le matua e mawele Ioane sfur faa alo na whai upelua sfur maltonu. A whai alofa mai se tasi a tau. E tau sia e ia la upu. O le whiau muli nei sa pati e whaapea. Tātou te au auna e le atua. Pe a whai tātou te muli muli ana whaatonunga. Whatever ai se ta ifau o whai ana whaalinga. E iei ta ifau e ta avale ma nofo ilunga. A o le tātou tala na whaalongo le tangata o tau tala le asini. Se i whaatali po le halala mena tupu. Wala talata lava le malanga Israelu le nuu na folfolina mo i lātou. Whaalave lave nuu tua oi ma avea mafuanga na tau ai Israelu ma i lātou. Ai sa au le atua ma Israelu masala lau atua i tala o ia manu malo isi nuu. O pā lako la le tupo mo api. Na iloa, ele aiso na malo si e whetaui ma Israelu. Na mana tua le tangata o pala amo. Whai mai tala. O mea umai whaamanuia e pala amo e manuia. A o mea umana te whaamalaia e maalaia. A maua mai la pala amo e whaamalaia Israelu. A tonu e manu malo lo malo. O nai awi nātu leo ni awe whiawe au mai pala amo. Sa latu o watuni auro. Awa o tupe e nao na po. E tali tonu pala amo ele atua. Wasa avea fo o ia ma perfeta i se taimi watua nai. Hawa le tuanga lue mo lea li ile taimi lea. Pei taina uo atu savali na fesili pala amo ele atua. Mo se tali. Aina tali mai le atua. Auwane e alu. Auwane e whaamalaina Israelu. O lo unuu wa o whaamanuia i ai. Wato e foi ave whiau. Aina toio mai foi. Mani auro se tele. Nai lole le lava e pala amo. E le finangalo le atua e alu. Ona ia whaapea atu lea. Pe au mai lava e pala kolo na maota e tumui auro masiliva. E le mawhai lava ona o te te e le whaatonunga le atua. Si la fia le atua le fia alu o pala amo. Fia talai mai leo le atua le po. Watoi o mai tangata nei e watu oe. Alu a ia e ustai. Ia ufa atonunga. Sa uni pala amo ua o ma ave whiau. Ele ilo e pala amo le angelu o lo o tūma puni le ala. Aina ilo e le asini. Soso ese le asini mai le ala. Sasa e pala amo le asini. Ia halu ilungo le ala. Ua toe tūma i fo le angelu le ala. Soso leo le asini le pā. Maolo i ai le vai o pala amo. Ua sasa whaalu e pala amo le asini. Ina ua tū whaatolu mai le angelu. Sa le ise mea toi anga e le asini. Ona ta oto e le ilungo le ala. O le mai ai o le sasaina whaatolu e pala amo le asini. Whaatanga i le atua le asini e tautala. O le ase mea se u o whaia o e sasa whaatolu ai au. O upu ia le asini. O le ita telo pala amo na i whaapea tuai. Ua peia o se vale iau ngai oinga. Ua tele tau sanga o whea vea ia oe. Na uwhaia ese mea whaapea ia te oe. O le taimi lea nei loa ia pala amo le angelo. Ana le li liu ese lau asini mai a te au. Ua lewa na o whao o le oti a te oe. O upu ia le angelo. Wala vea i le asini le olo pala amo. Ua o wang sala o le tali lea pala amo le angelo. A whai ua o se o le a auto e fo. Whapeane le angelo. Alu. A ia e tau tala na upe fina ngaloai le ali. Ina ua wheiloa i la pala amo ma le tupo palako. Na ia whaailoa iai o te tau tala lava na upe fina ngaloai le ali. E tonu ni no foanga na whaatonu e palako pala amo ina ia whaamala ia Israel. A o taimi malava e na upu whaamanuia lava na tau tala i pala amo. Ina ua umona whaamanuia whaatonu Israel. Na ita tere pala ko mai whai atu fo ilo ainga. Na au mai o e wha malaia lo file o Israelu. Ai wa e wha manuia i lato. O tele i tau ina atu ea. E na o upu lava mai lea li o te tautala i ai. O le tali lea pala amo. Ai o tele i alu. O te fia tau ina atu le me tupu ilo malo. Tula i mai se tai Israelu. Na te wha ato ila loina mo api. E wha umatia Israelu. E Israelu a ai. Na oa oe le atua pala amo. Tā pua i a teia. E au fi ai mea uma e te whaia.
O lo wola le se o langa fia fia ia ile atua. O le tāpua ile atua. O le whaalongo le ilona fina ngalo. Mausita i ana whaatonunga.